Pa mi ta un alegria ku mi tin diesshete aña ta organisá esaki, algo ku si mi no ta herá m'a kana dos aña promé ku nele, promé ku a bin ku e idea pa organisá paso antes ta tin un problema ku pa mi bo bisa flat ku e doñonan di trabou no ta ke pa e prensa partisipá. Huntu of pa nan ta huntu. Anto e lens di mi wowonan a bin special pa uni e prensa cu ta haciendo e trabou. Pasobra nos tur ta haci e trabou pa informa pueblo, mientras tanto cu nos ta mesun hende, nos ta bay tur caminda huntu, nos ta pasa mas di nos oranan di trabou cu. nos koleganan ku nos ta pasa na kas. Anto dor di esei mi a bin ku lens di mi wowonan, mi ta kòrda promé aña ku nos a kuminsá na 2008, mi ta tin 45 fotograf ku a partisipá, dia ku mi a subi hiba diskurso na podium na Alida Martinez, mi a kere sigur ta na Hollywood mi ta ta ora ku e potrètnan a kuminsá kai, pero. Awe e ta e ta struggle un tiki pero e biaha aki mi ta tin 22 fotograf y 203 potret. Awe caba ora cu tur hende a drenta den wak loke mi tin a bisa no otro aña mi ta participa otro aña mi bisa nan mi ta manda boso suficiente tempo email cu boso tin cu manda y toch nunca no e nan no ta yega. Of manera e biaha aki ma ma haya 135 potret ku mi mester a manda Jackpoint Color bai print i na final ariba e ultimo dia ku mi ta kla pa pega anto mi ta bin haya 68 potret pa drecha ainda pa manda pero mi ta kla ku e expo for di djasabra e expo ta kla mi ta kontento ku mi koleganan ku a partisipa. Mi sponsor tambe cu pa di diesshete aña ta contribui cu nos y cu awe nochi trobe nos por tende ke ta sigui contribui cu e bunita proyecto aki y ami ta haye mi ta haye hopi great. Mi ta invita tur hende pa e proximo expo lo mi avisa trempan lo mi manda mi lo saca den corant tur pero e expo aki ta habri for di. Mañan dia 2 di sètèmber te dia 26 oranan di ofisina bo por pasa bibliotek ora ku bibliotek ta habrí i bo ta wak e expo aki. Well, sinceramente e ta un gran honor y e ta un gran felicidad na momento cu nan a bisa mi cu en berdad nan ta bay otorga mi e premio aki, mi wowonan a yena di awa. Pasobra algo e ta algo hopi bunita pa pa ser reconoci den bo trabou cu ami mes un persona tin 12 aña ta haciendo caba. Dus e ta un felicidad cu ta echt yega na mi curason. Pasobra e ta un trabou hopi bunita. Dus si, mi ta haña cu mas hende mester hacié, pero mi ta kere algo cu ta hopi importante ta pa tur persona tin na mente e importancia di e trabou di prensa y kico tur esaki ta nifica. E ta un tipo di poder cu bo tin ora cu bo tin e atencion di un persona, ora bo tin e atencion di un audiencia. E ta algo cu bo tin cu. Cuida y bo tin cu verifica cu tur loke cu bo ta trece dilanti ta no solamente veridico, pero tambe positivo y cu ta yuda pa e comunidad eigenlijk analisa pa su mes e informacion cu bo ta dunando pa bo tin un pueblo cu un mente mas habri y mas educa. Ah, hopi bon. Anke Leo ta ta un par di biaha contra mi, pero mi ta sinti mi sigur pa haci ainda. Pero awor e aña aki si mi di ok, laga mi dubei cune. Ta hopi aña, hopi aña mes den e sistema bo mester a kuminsá ku manera mi a konta bo lati mi a kuminsá ku un kamera chikitu despues mi a kumpra un kamera mas grandi despues mi a bai mas den korant despues mi a kumpra mashin pa den korant e ta un proseso no pero bo wak kuantu kos un kamera por hasi ku bo kresementu si bo tin smak den dje bo ta yega hopi leu ya si bo tin un soño. Ami a kuminsá ku mitar mitar a vir. Esei esei nan ta yama mi korant e buki. Kòrda bo ta kòrda esei? E buki. Esei e buki mi a un chèns pa kuminsá ku korant mes mes mes. Anto mi a kuminsá ku korant. Ke mi a bai mi a sigui buska moda di krese den e sistema di korant te ora mi a yega na korant di bèrdat. Hopi contento, hopi contento pasobra Theodor, manera el a cabi bisa den su discurso, tin como dieskuater aña cu binticuaterora.com ta un di nos prome empleadonan y el a crece enorme den e compania, ta ta prome fotografo, despues nos a hinca den benta, e ta combina tur esey, ta haci hopi deporte, etcetera. Entonces el a bira un colega hopi importante den nos operacionnan y nos ta contento cu awe Señor Leo Vrolijk y su comitiva, Lancy Mi Wowo, a honra Theodor de Jong como un di e recipientenan di e honor aki. Nos ta contento pasobra esaki ta e siguiente generacion di hobennan den prensa cu ta keda crece y cu despues lo tin cu sigui, sigui cu e trabou mescos cu prome cu nos tin Toko Winkler, JSP Franken, etcetera, que en paz descanse, pero tiki tiki bo ta haña e generacion nobo ta crece y ta asumi rolnan esencial den e trabou di tur dia. Leo a expresa un preocupacion pa e generacion nobo sigui participa den sacamento di potret y trece den e exposicion. Tin asina mes tin 203 potret cu ta basta, 22 fotografo participa y nos ta encurasha tambe ora pa otro aña mas di e coleganan aporta mas grandi e exposicion bira miho pa henter e industria di prensa di Aruba.